sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 14 tarík Disembor 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Mog bagir loi larái óiye de, iín odda Mog bagir hélaf militarir torfóttun lagatar operation goríbo hoódde iín ar Bangladecór Peacekeeping Force Sudanor moijjé de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot goto hailla binna fozoror lotiyóre ziín Mog bagir gáñthi ókkol asé, híinot becá-becí hámla ókkol gorér buli hoi Bangladecór midiya ziín asé, iínor mazé urusul tulér ar Bangladecí ókkolor góror mazé yó guli gula ókkol foijjé endilla hoi. Ziín Teknafor news ókkol asé, iínor mazé lekédde yíanoré dahá za. Ehá, ziín Mogor news zibá Nironjora asé, ibár mazé lekédde Mongdur uttore ziyán niki Cicuem buli hoiyóre asé Borma hotát, añárar Rohingya hotár mazé Kasimor Thuñra buli hoiyóre hoóde yíanor mazé ARSA ye hámla goijjé, eén hoiyóre pablike hoiyé buli hoi lekér. Ehá, bordaror hañsar mazé ziín gór ókkol asé, iínor mazé dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya endilla Bangladecór héçake bordaror hañsat asé de ziín waikkon zaga asé, iínoto endilla góror mazé guli gula foijjé hoódde yíanoré tará midiyar mazé aníyore hoódde dahá zar. Ar ziín mortaror guli gula ókkol ziín asé, iín Waikkongor ziín bordaror eriyar mazé Bormar baziyóre Bangladecí ókkolor gór asé de, iínor mazé foijjé de Bormar héçagottún aiccé de eén hoór. Ehónor thaimor mazé Waikkongor bazaror dháke asé de ziyán Muhammod Husen odda Sarwar Alom hoóde itará dunú góror mazé mortaror ziín guli gula ókkol, dana ókkol asé, iín aiyóre foronor zoriya dúa ókkol uredde endilla Bangladecór midiyar mazé lekér. Ehá, ziín mamela óiye iín, ziín dhákor ókkol asé de itará binna fozorottú 4 bazi lotiyóre endilla dhún dhán urusul zor fore fán guli ókkol forer endilla hoiyóre hoór. Baade ziín Mog bagi ókkol asé, Mog bagir diya híanot Mog bagir gáñthi asé de yíanoré hámla goijjé buli hoiyóre yó hoór. Aró uggúa vidiyo dúa dahá giyé héçe, ARA, Islami Mahaz, ARSAr báiyain tará beggín miliyóre Mog bagir gáñthir mazé hámla goijjé endilla hoiyóre hoór. Híino ziín ARAr fuain Nobi Husen Hakkur ziín tim ókkol asé, itarar torfóttun vidiyor mazé hoódde dahá za. Kintu ARSAr torfóttun héndilla mukabela goijjé de héndilla dahá no za buli hoi bútor uggúar riport mutabek zana giyé. Ar Mongdur uttore aijja binna dibar larái óiye héndilla añára aijjó eddur information no fai, eén hoiyóre yó juab dedde dahá zar. Kintu zibá niki Nobi Husen Hakkur organization ARA asé, ibáye official statement buli hoiyóre tarár Twitter accountottún elan gorédde héçe. Ziín ARA asé, Arkan Rohingya Army ziín asé, itarar torfóttun official statement niyalaidde, ziín beggín Rohingya ókkole baade observer ókkole Rohingya koumi larái uggúa soillé de híbar babote sinta goródde híanolla buliyóre goto cónibar 1 gónta foijjonto 13 tarík Disembor 2025 din binna 5 baze, ziyán niki Kuansibong odda Thompiu Leuwer mazé maijja Nemiyatum eriyat añárar loiyóre uggúa Mog bagi terrorist asé de itarar loi mukabela óiye, eén hoiyé. Aró hoódde ziín ARA r zaga brek ókkol asé, brek 18 dá 19 or dormiyani mare ziín Mog bagi asé, ítarar drone ókkol aiyóre endilla hámla goríbolla toiyari gorédde héçe. Ziín ARA asé, ítarar torfóttun wafes juab donor zoriya gónta foijjonto zobordós mukabela soillé, ar ziín mukabela soillé híin Mog bagir loi soillé dé, ar añárar fúañti, ARA r fúañti honóggua Ruáingar átiyar doijjé dé faáthi cámil no accíl, ar honóggua oganaizéconor modot no accíl, cúde ARA r bol loiyóre ham goijjé dé, eénkoi ARA r sthetment or mare leikké. Ar ziín niki tará drone loiyóre strike ókkol goríbolla entezam goijjé dé héçe añárar torfóttun wafes juab diyé dé, ar juab donor mare Mog bagir membor fañs zon moijjé, ar becá-becí zohóm óiye, ar endilla ARA r kessú fuain kessú zohóm óiye, endilla hoi ARA r sthetment or mare lekíyore Twitter or mare daháiye dé, yiánoré daháiye. Ehá ziín video asé, video mare endilla sáf goríyore dahá no zar, hoçé marer, hoçé no marer, uor mikká guli soladde dahá zar, baade doriyar mare guli soladde endilla yó dahá zar. Kintu Arkanor mare ziín larái ókkol goré, larái douranor mare video hoóde híba gorí no fare, ar Ruáinga koum endilla modern no dé, ziín fottí uggúa guli mare, yáni IP address loiyóre oinno mikkáttun headquarter ottu táiyore monitoring gorí fare dé, eddur technological expert no dé hísafe ítara ziín video goré larái furai baade endilla uggúa scene banaiyóre hátkana feñça dé, inor babote video ókkol gorí honódilla koumore buz de dé endilla yó dahá za. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, hítarattún wafes military council e lofélaibou buli hoiyóre, zibá niki mission Arkanolla buliyóre diyé dé híba counter terrorism zibá niki operation asé, ibáre lagatar Arkanor mare solai zaibou buli hoi military council or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé, zomin thuañ hoóde ítar torfóttun hoiyé. Ar fúañti fúañti Miu town or public hospital asé dé, yiánot 10 tarikká raitta ziín duwá bom foijjonto maijjé dé, híinor mar babote hás gorí midiyare boyan diyé dé. Ar ziyán niki daktarhána asé, yiánoré hókumotor torfóttun kanuni torika loiyóre bon gorí diyé. Ar ziín moijjé, híin honó pablik no, ar híin Mog bagir dhoóñr dhoóñr usol tokkar zimmadar ókkol ar Mog bagir senior usol tokkar commander ókkol 11 zon foijjonto moijjé dé, héndilla report añára Miu uttún zani faijjí, enkoi zomin thuañor torfóttun hoór. Ar military dá Mog bagir dormiyani mare November macót tulotiyóre ziín niki mukabela ibá mare óiye, ibá foijjonto mare kessú kessú town ókkol Mog bagiye toitta kobza goijjé dé, íinoré military ye operation solai wafes loibou. Ar Miu hoóde ziyán town asé, yiánor public hospital asé dé ziyán niki asé, yiánoré hókumotor torfóttun kanuni bon gorí diyé, kintu Mog bagiye híinoré sur gorí goliyóre endilla tarár dabai ocúd goríbar zaga ókkol baade híin duniyar muúntu basi fare fán, military council e yó hámla no gore fán, hospitalot dóil goríyoré tarár zedún niki operation asé, íinoré daktarhána yíanor mare gorér, ar hítarar ekkán luwaiya gáñthi boni giyé goi. Ar híinor mare Mog bagi baade PDF, BPLA, baade Aicco Cin ziín niki asé, ítara alok goríyoré héçe zaga loiyé, ar héndilla larái douranor mare tará zohóm óde híinoré yó héçe aijjé, baade kessú tarár family ókkol ziín Mog bagi asé, ítarar family ókkol yó tará eçe zaga banaiyóre táikke dé híinor furafuri detail foonor baade military council or torfóttun hámla goijjé dé endilla hoiyé. Ar híinot Mog bagi beca beci moijjé dé yían añára kamiyab óiyi engoi military council or torfóttun elan goijjé dé goto hailla midiyar muúntu ettún zana giyé. Ehá ziín international peace and security re kaim rakíbolla buliyóre, zibá uggúa UN or torfóttun UN peacekeeping force, R2P force ziín asé, iínottún 6000or uore foijjonto Bangladecóttun force ókkol asé, ar héndilla goto hailla ziyán niki Soudan asé, Soudanor mare uggúa drone loiyóre hámla gorónor zoriya Bangladeshi peacekeeper sózon moijjé ar ancto zon beca beci zohóm óiye, ancto zonottú dui zon base ne no base, yián odda héndilla fata nai buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá drone loi hámla goijjé dé híin ziyán niki Soudanor Kudigli buli hoiyóre asé, ziyán Kurdufan state doinor asé dé yíanor ekkán razdán, yíanor mare ziín UN or mission or zaga asé, ziyán niki nam diyé dé Sudanese government or torfóttun ziín hámla goijjé, iín RSF e goijjé dé, Paramilitary Rapid Support Force zibá niki asé, itarar torfóttun, kintu RSF e hoódde, añára híin no mari, añárar ham no híin, en hoiyóre juab diyé. Há, yíanottú aiyér dé, ziín yíanottú saá óite gile UN or ziín mission asé, iínor mare foóila bar Soudanor mare direct zaiyóre drone loiyóre hámla gorón, yián foóila bar boinné, ar ziín niki Soudanor army dá RSF asé dé ítara loiyóre 2023 or mare endilla beca beci lorai ónor zoriya border giya gorí temmek goríyóre maze maze zaga goijjé dé, zibár niki UNISFA buli hoiyóre nam di, ziyán niki Abai buli hoi zaga asé, yiánor mare UN or force ókkol UN or bota loiyóre diyé, ziín niki border ore control goríbo, duní dhakor fozzadore rukíbolla. Ehá, ziín RSF asé, ítara tinnúa foijjonto drone loiyóre hámla goijjé dé héçe, ziín UN or saman ókkol asé dé héndilla camp ot uggúa felaiyé, fuel telor station asé dé héçe uggúa felaiyé, baade aró endilla military ókkolor assam asé dé héçe foronor zoriya sózon Bangladeshi moijjé, ziín R2Pr force, baade aró ancto zon zohóm óiye, ziínor mare dui zon beca beci critical hálot dé, yiánoré Soudanor hóbor mutabek zana giyé. Ehá, ziyán niki Kudugli buli hoiyóre zaga asé dé, yiánottún saá óite gile Soudanor ziín SPLM-N buli hoiyóre, zibáre niki Sudan People's Liberation Movement North asé dé, zibáre Abdul Aziz hoó dé íbaye usong goré, ítara zaga híanoré kobza goríbolla buliyóre beci deri foijjonto kucíc goré, ar tará yíanor mare gañraiyóre táikke, ar zaga híinottún fuel depot ziín zaga ókkol asé, camp ókkolor uore UNISF or zaga ziyán asé, yíanottú UN or force baári zaibóilla buliyóre, ítarar torfóttun saái sitiyóre UN or force or uore hámla goijjé, en hoiyóre endilla media mare lekédde yíanor yó dahá za. Ehá, zettót mare endilla UN or force or hás goríyóre Bangladeshi national dé hísafe Bangladecor hókumotor torfóttun hoódde, zibá Daktor Muhammod Yunus asé, ibár torfóttun añára beci sinta gorír ar ocánti zahér gorír, sózon foijjonto Bangladeshi peacekeeper or uore hámla ónor zoriya moijjé, aró ancto zon zohóm óiye. Baade añára hámica Bangladecor ziín niki decólla, izzotolla, duniyar peace and security re hefazot goríbolla buliyóre jan diyé ar cóhid óiye dé ítaralla añára beggúne dua gorí, ar endilla muckilati hálotor mare tarár familyr fúañti decó hámica tákibo, en hoiyóre Daktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé. Baade ziín UN or care team ókkol asé, UN or yó dorhás gorédde zen tará cóhid ói giyói hítararé Bangladecót mare wafes foóñsaibolla buliyóre, ar zen tará zohóm óiye ítararé cúndor goríyóre dabai ocúd goríbolla buliyóre Daktor Muhammod Yunusor torfóttun dorhás goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Baade zibá niki BNPr active chairman zibá Tarek Ziya asé, ibár torfóttun ó endilla ocánti zahér goijjé, ar tarár family lla bóliyóre sympathy deháiye dé yiánor yó dahá giyé, ar híbar torfóttun hoódde ziín niki zohóm óiye hítara aññí dua gorídde beggín zoldittú zoldi thík ói aiyé ar jan basé fán, ar aññí uggúa endilla ódode armir fuadi hísabe aññí añárár familyr ziín niki kurbani ókkol ar cóhidir ziín niki tobka ókkol asé, iínoré buzí de hísabe ítarar family lla ar tuáñrar family dda tuáñra ziín niki asó, iín añárár decór uggúa fokór buli hoiyóre Tarek Ziyar torfóttun endilla statement or mazé hoiyé dé yiánor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Bangladecór mazé Ruáingga ókkol asé, ítara nizor decór mazé zaibolla honókkada rasta yó nofar, lagatar Mog bagiye asé dé iínoré dá bair gorí dibolla dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum gorér, ar duniyaré hoití endilla añára gorídde noó. Ar ziín Miyó ummare hámla goijjé dé híinot Bangladece yó condemn goijjé dé dahá zar. Ar pablik ókkol mojjé hítaralla añára ocánti zahér gorí enkor. Kintu ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítararé wapes military council asé dé, ítara yó loi zadde nái, Mog bagi yó loi zadde nái, Ruáingga ókkol mazé maijja zulum hát táigiyé goi, ar hórai fáredde óite gile moka furus ziín asé, hítara Ruáingga ókkoloré lalsi diyóre oinno decór mazé foóñsaibolla ar thiañ hamaibolla torika ókkol tuadde yiánor yó dahá zar. Yiánolla ziín nojuwan ókkol asé, ítara sóiyi rastar mazé aiyóre nizor zati hótom noóiti mehénnot goríyoré héfazot goríbolla toiyari gorónnan becá bicí zoruri dé yiánor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yiánolla bóliyóre becá bicí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.